Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie pō mahana toru 28 nō te ʻāvaʻe nō Fepuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau pō parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Pāruru ia Pōrīnetia i mua i te mau tōtōāraʻa e te mau ʻohipa ʻino e tupu ra i niʻa i te tahua natirara, te fāʻiʻa nō te rururaʻa haʻamāramaramaraʻa e faʻanahohia e te pū tapihōʻē tapihaʻaraʻa nō te fenua nei, inaha i te reo o te mau ʻaivānaʻa i riro teie mau tōtōāraʻa i te ʻūʻana i ō tātou nei, ʻia tupu te heiva nui nō te hōrue i te hau pūʻohu. Rururaʻa hepetoma, te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua tupu te reira i te ʻoire nō Moʻorea, i roto i te mau tumu parau e te mau ʻōpuaraʻa rū, ʻua matara mai te parau nō te hoʻoraʻa mai i te tahi tāpū fenua, nō te patu i te tahi mau vāhi vairaʻa pape mā, nō te ʻōpereraʻa nā te huiraʻatira. 19 hora 29 miniti, teie te faito ʻua ātea te mau taureʻareʻa o tei hoe na nā niʻa i te vaʻa tauʻati, mai ʻĀrue haere atu i Huahine i napō nei, nō te hōʻē ātearaʻa 200 kirometera, Tauʻati Crossing te iʻoa ia nō teie hoeraʻa, arataʻihia e André Vohi e tae noa atu ia Mario Cohen. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou tē piri mai ra te parau nō te heiva nui nō te hōrue, tītauhia ia tātou i Pōrīnetia nei e faʻaineine, e ʻia vai ineine noa i mua i te mau tōtōāraʻa, i te mau ʻohipa ʻino e tupu ra i niʻa i te tahua natirara, hōʻē rururaʻa haʻamāramaramaraʻa o tei faʻanahohia i te pū tapihōʻē tapihaʻaraʻa nō te fenua i teie poʻipoʻi nei, inaha i te reo o te mau ʻaivānaʻa e ʻūʻana atu ā teie mau tōtōāraʻa i niʻa i te tahua natirara, ʻia tae i te heiva nui nō te hōrue e tupu i te hau pūʻohu, tumu parau teie tātarahia mai e Aroma Teriitehau. E peu teie e ʻite pinepine noa atu ra i ō tātou nei, ʻoia te mau ʻohipa tōtōāraʻa i niʻa i te natirara. ʻIa au te mau ʻaivānaʻa o te fenua nei, ʻua maraʻa teie mau ʻohipa ʻiʻino i niʻa i te faito 88 i niʻa i te hānere. Tē manaʻo nei tātou ē, nō tō tātou ātea, i oraora riʻi mai ai ʻo Pōrīnetia. ʻAita roa atu. I te mau mahana atoʻa, tē faʻaruru nei mātou i te mau ʻohipa ʻiʻino i niʻa i tā mātou mau mātini roro uira, e ʻo tā mātou atoʻa, e ārai maitaʻi nei. Facilement. E hau roa atu, e riro teie mau tōtōāraʻa i te ʻūʻana roa atu, i te taime o te heiva tūʻaro nui, i te ʻāvaʻe tiurai nei. Hau i te 200 rahiraʻa mau fenua, tē haʻapuroro-tiʻa-hia atu tō tātou parau, nā te ara. Évidemment, ça... E parau mau, ʻua riro te reira ei rāveʻa nō te mau pupu māfia, e ʻaore rā te tahi mau pupu ʻōrure hau, i te haʻafifi i te heiva tūʻaro nui, nā roto i te haʻafifiraʻa te tōtōāraʻa i te mau mātini roro uira a te mau taiete o te fenua nei. E mea pāpū, e rahi atu teie mau ʻohipa ʻiʻino. Une augmentation du risque. E nō te tāmata i te ārai i teie mau ʻohipa tōtōāraʻa, tē vai nei te tahi mau taiete o te fenua nei, e ara nei teie mau fifi o te tōtōāraʻa i niʻa i te natirara. Alors là, on a l'observatoire en temps réel, des attaques en temps réel sur la Polynésie. Maoti tā rātou mau mātini roro uira, tē ʻite pāpū nei rātou i te taime tiʻa, ʻo vai te fenua e tōtōā nei. Le but, c'est de voir... Te fā, ʻia ʻite pāpū te nuʻuraʻa o te mau ʻohipa tōtōāraʻa e ravehia nei i ō tātou nei. Tē vai nei te mau nūmera, ʻua ʻite tātou, tē faʻaruru nei ʻo Pōrīnetia i teie mau ʻohipa tōtōāraʻa. ʻUa riro teie mau rāveʻa hiʻopoʻaraʻa roro uira nā tātou, ei rāveʻa nō te faʻaineine ātearaʻa i tō tātou pārururaʻa, i mua i teie mau tōtōāraʻa e maʻiri mai nei nā poro e hā o te ao nei. Tē ʻite pāpūhia ra, mea nāhea rātou e rave ai tā rātou mau ʻohipa tōtōāraʻa. Riro teie ei rāveʻa nō tātou nō te mito ātearaʻa tō tātou pārururaʻa, te reira te tūtavaraʻa. I te matahiti 2023, 407 rahiraʻa mau tōtōāraʻa i nūmerahia i ō tātou nei, ʻua hau i te hōʻē tōtōāraʻa i te mau mahana atoʻa. Haere na tātou i te taime i te tiripuna nō Papeʻete e ʻiriti faʻahouhia te haʻavāraʻa nō te tāviriraʻa moni tei tupu i roto i te taiete CEP. Haʻamanaʻo na tātou ʻua faʻautuʻahia na ʻo Karl Mull i te matahiti 2022 ra, 5 matahiti fare tāpeʻaraʻa, 2 matahiti i raro aʻe te hiʻopoʻaraʻa a te ture, 8 mirioni utuʻa moni i teie mahana ʻaita ʻoia i tuʻu i te hororaʻa nō te haʻaparari i teie faʻaotiraʻa a te ture, ʻāreʻa nō Dominique Auroy e ʻo Hubert Haddad, ʻaita te manaʻo i taui, ʻua tāpeʻa i tā rāua parau hororaʻa nō te haʻaparari i te mau faʻaotiraʻa i ravehia e te tiripuna, te pāpū toru mahana o tei tārenahia nō teie nei haʻavāraʻa. Mai tātou i teie nei, e te parau nō te oraraʻa poritita, te ʻoire nō Moʻorea ʻo tei tāpeʻahia mai e te faʻatereraʻa hau o te fenua nō tāna rururaʻa hepetoma, i roto i te mau tumu parau i tuatāpapahia, tē vai ra te mau parau rū e tītauhia e rave ʻoiʻoi i teie mau tumu parau, mai te parau ānei nō te haʻafānaʻoraʻa i te huiraʻatira i te pape mā te auraʻa tītauhia e hoʻo mai te tahi tāpū fenua nō te haʻamau i te mau vāhi vairaʻa pape. Vaitiare Nauta te mau haʻapāpūraʻa. Te pape, fifi ʻo tei amo-noa-hia ana e tō Moʻorea tau matahiti i teie nei. ʻUa ʻōpuahia te hōʻē tītorotororaʻa nō te fāfā i te mau ʻāpoʻo pape, tā te ʻoire e hinaʻaro faʻahou nei e faʻahaere. ʻUa ʻitehia te tahi maraʻaraʻa te huiraʻatira mai te fāito 7000 e tae roa atu tāpapa ra rātou i te fāito 20,000 taʻata e noho nei i niʻa i teie fenua nō Moʻorea, e faʻaʻiteraʻa ia, te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia e mūtaʻa iho ra, ʻaita e navaʻi faʻahou teie nei nō te ʻāfaʻiraʻa i te pape i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, i roto i te mau piha ʻohipa atoʻa, i roto i te mau hōtēra. ʻIa faʻaauhia te mau matahiti i maʻiri, ʻaita atu e tumu i ʻōpua ai te ʻoire e haʻafaufaʻa i teie fifi. Te tumu, te mau manu tautau nā te reva e vai ra i ō tātou nei, mea paruparu riʻi rātou, ʻeita e maraʻa teie mauhaʻa e faʻatautauhia nei i raro aʻe nō te haere pāʻimi i teie pape. Tā mātou ia e ʻimi nei i teie mahana te tahi manu tautau nā te reva e nehenehe ʻōna e amo teie faʻanahoraʻa. ʻUa noaʻa i te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao e ʻimi i te rāveʻa tano nō te faʻaʻohipa, nō te rave i teie ʻōpuaraʻa. La solution qui a été... Te rāveʻa o tā mātou i ʻite mai, ʻoia hoʻi te faʻahaereraʻa mai ia i te hōʻē manu tautau nā te fenua ʻAuteraria mai. Pāpū e maraʻa iho ā ia te haʻamauʻaraʻa. Cette solution engendre un surcoût. Hau i te 84 mirioni farāne te tāpura haʻamauʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa, tātuhaʻahia nō te ʻoire nō Moʻorea e tō Popora, e riro te mau tītorotororaʻa i te haʻamatahia i te matahiti 2025. Faʻaea noa tātou i Moʻorea, tē peʻapeʻa nei te mau rave ʻohipa nō te ea i mua i te faʻaararaʻa e ʻōpanihia te parau nō te teipuraʻa rave ʻohipa i roto i te tuhaʻa nō te ea i Moʻorea. ʻUa haʻapāpū na hoʻi te faʻatere hau e hiʻohia tō rātou parau, ʻua tuʻu atoʻa teie mau rave ʻohipa i te aniraʻa, e ʻia haʻamaitaʻihia tā rātou papa ture. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson, uiuihia e Naya Bennett. E, nō mātou nei, mea pāpū te fā. ʻEiaha nō te haʻafifiraʻa te mau pū o te ea, ʻeiaha nō te haʻafifiraʻa te mau fare maʻi ānei, te tahi atu mau pū, ʻaita roa atu. Te fā a te faʻatereraʻa hau fenua, ʻeiaha te mau teipuraʻa rave ʻohipa e rave nane noa hia. ʻEiaha paʻi tātou e teipu noa, e teipu noa, e ʻarauaʻe, e fifi ai te tāpura faufaʻa a te fenua, e fifi atoʻa ai te mau pū ʻohipa a te hau fenua. Tā mātou hinaʻaro, ʻia tuʻuhia te tahi mau rēni arataʻi, terā ia tei pāpaʻihia i roto i teie vehi rata o tei haʻapūrorohia, e teie mau rēni arataʻi, nā te mau faʻatere hau, terā faʻatere hau, terā faʻatere hau, terā faʻatere hau, e faʻatano mai te huru mau o te mau ʻohipa e tītauhia ra i roto i terā pū, terā pū, e terā pū. Vaiiho roa tātou i te mea i Pōrīnetia, reva roa tātou i te fenua Farāni, inaha mai te mau matahiti atoʻa e iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu i Pari, ʻua tupu te reira i te mahana māʻa ra i maʻiri aʻe nei ia tātou, hōʻē peho faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu ʻo tei faʻanahohia nō te mau taʻata faʻaʻiteʻite faʻaʻapu nō Pōrīnetia nei, i teie matahiti ʻua ʻitehia te faʻahiahia nō tā tātou ʻava rhum, hāmanihia i te mau māʻa hotu atoʻa o te fenua nei, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan, i te mau hōhoʻa a te pupu ʻohipa i Pari. Te mūtoʻi nō te pāruru te ʻūputa tomoraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa Rautea, ʻa tahi nei ʻohipa mai teie te huru ʻa tupu ai. ʻUa faʻaoti te feiā faʻaʻapu nō Farāni e faʻaʻite tō rātou māuruuru ʻore i te peretiteni Macron, tei iriti teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te piha nō Versailles. ʻAita rā teie taupupūraʻa i faʻahuehue noa aʻe te tere mātaʻitaʻi a te taʻata, noa atu te iti o te mau hoani, nō teie mahana mātāmua. Je pense que les gens ont un peu peur de venir. Tā mātou hiʻoraʻa, ʻua riʻariʻa paha te taʻata i mua i te huehueraʻa i tupu na. E ʻua taui atoʻahia te vairaʻa o tā mātou peho. Pēneiaʻe, ʻua haʻaparuparu te reira i te tahi pae. Pour nous retrouver sur le pavillon polynésien. E nō te faʻaitoito faʻahou i te manihini, ʻua rave i tō Pōrīnetia i tā tātou ʻori Tahiti. Nō te faʻaʻiteʻiteraʻa Rautea i Pari, 17 taiete nō te fenua tei tiʻa atu, te monoʻi, te māʻa toto rā ʻaore rā, te ʻava rhum, tei tāmatahia e te taʻata. Encore mieux que l'année dernière. Là, j'ai découvert autre chose que l'année dernière encore. Mea faʻahiahia roa, mau monamona ʻāpī tāʻu i tāmata i teie mahana, mai te ʻava tō hāmanihia i te haʻari, ʻaore rā te ʻava tō hāmanihia i te vānira. Et voilà, c'est différent, c'est ça. Tē haʻapōpou nei au i te feiā hāmani, i te mea, rahi te ʻohipa i muri mai i teie ʻava. E i rotopū i te feiā e hāmani nei i te ʻava rhum, David Moux, ʻoia te taʻata faʻaʻapu mātāmua i faʻatere faʻahou te tanuraʻa i te māʻa tō i Pōrīnetia nei, rahi te mau rē tāna i mau mai nō te rauraʻa o tāna mau monamona. Fait chercher, fait des recherches pour faire des rhums arrangés et améliorer le rhum. ʻUa rave mātou i te tahi mau māʻimiraʻa nō te faʻatano i te mau monamona e haʻamaitaʻi i tā mātou ʻava tō i teie mahana, mea taʻa ʻē tā mātou tāviriraʻa i te māʻa tō. Ils distillent avec la colonne de distillation où on lance et c'est toujours la même chose, c'est standard, quoi. ʻUa pāpū atoʻa i te piha rautea, e ʻere noa teie i te faʻaʻiteʻiteraʻa. E taime atoʻa rā nō te fārerei, e ʻume mai te tahi mau ʻona nō te faʻahotu te tereraʻa faufaʻa o tā tātou rautea. Faut se rendre compte que pour développer Nō te faʻahotu te tereraʻa faufaʻa o te hōʻē fenua mai iā Pōrīnetia tītauhia e tiʻi i te faufaʻa i rāpae. I teie peho a Pōrīnetia, hōʻē atoʻa fifi e fārereihia ra i te mau taiete nō te ara moana. Te fifi nō te faʻahaereraʻa mai i te mau mōhiʻa e te mau rāʻau faʻatupu, te moni hoʻo o te mau māʻa, pēnei aʻe, ʻia ʻāmui mātou e roaʻa ai te mau rāveʻa. Trouver des solutions communes. ʻA tiaʻi noa atu rā te tiʻaturiraʻa, ʻia pārahi atoʻa te feiā hāmani meri i teie faʻaʻiteʻiteraʻa rautea nō Pari i te matahiti i muri nei. E mai tātou i te fenua nei, faʻaea noa rā tātou i roto i te parau nō te faʻaʻapu, e pauroa rā tātou i Raʻiātea, i te mataʻeinaʻa nō Puahine, i reira ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Taputea Adventure i te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa, i niʻa i te parau nō te tanu nāturaraʻa i te māʻa, e faʻanahoraʻa teie e rave ʻāmuihia e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu nō Moʻorea, turu atoʻahia e te mau piahi nō te fenua a Marite mai, mai tei tātarahia mai e Roni Mufat. ʻAita atu e rāveʻa i teie tau, ʻia hinaʻaro ʻoutou e ʻamu i te tahi māʻa nātura, ʻaore e faʻatāmaʻahia i te rāʻau huero, e tanu hoʻi e tā ʻoutou iho māʻa nā mua roa, e ʻaita rā, e tāpiri atu ia i te feiā faʻaʻapu māʻa nātura. Te mea atoʻa e haʻapiʻihia ra e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Ōpūnahu, te fā, e haʻapiʻi-na-hia i te ora iāna iho. C'est l'objectif, hein, l'objectif que nous avons aujourd'hui, ben, Te fā atoʻa ia, tā mātou te reira tautoʻoraʻa, te tanuraʻa i tā tātou iho mau māʻa. Nā tātou noa e tanu i tā tātou e ʻamu nei. ʻIa ʻite pāpū tātou e aha te māʻa o tā tātou e ʻamu nei, e ʻamu i tā tātou mau māʻa, ʻia tiʻamā tātou i te pae o te māʻa. Notre objectif, c'est de tendre vers l'autosuffisance, en fait. I muri mai i te ʻoʻotiraʻa, nā Poema e tāna pupu rave ʻohipa e rauti mai te piti o te piha ʻohiparaʻa, te faʻaʻohiparaʻa, pāturuhia e te hōʻē piha haʻapiʻiraʻa nō Seattle, nō te faʻaineine rau huru māʻa. E mahana ʻua rau te faʻaʻite haere roa 15, faʻaʻite 20 recette tā mātou e faʻanaho e haʻapiʻi ia rātou te pepe. Nō te faʻaitoitoraʻa ia te taʻata ē, e nehenehe tātou e ora ia tātou iho, nā roto tā tātou tanuraʻa māʻa. Te reira pupu tāna māʻa, te reira pupu tāna faʻanahoraʻa, te fā, ʻia ʻite te taʻatoʻaraʻa te mau māʻa e raʻohia i te faʻaineine, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mau māʻa hotu o te fenua nei. Te faʻaineine ra vau i te maniota, e raveraʻa huru taʻa ʻē riʻi rā teie, mai te hōʻē faraoa monamona. E mea tō ʻavaʻava rā teie. On appelle ça le steak. Otaro. Otaro. Ah, d'accord. Ceux qui mangent pas de la viande, du poulet, ben, Bonne idée. Végétarien. Végétarien. Te steak taro, te soufflé maniota, te gratin ʻumara pūtete, te nougatine ʻuru, ʻaore rā te rauota haʻari, ʻua rau māʻa i faʻaineinehia i au te manaʻo, mai te faʻaʻapu i roto roa i te mariti māʻa e homa, e mea huru au. E mai tātou i te fenua nei, haere roa rā tātou i te taime i te fare ʻupa rau nō te fenua nei, inaha i te mau mahana piti atoʻa tē hōroʻa nei ʻo Peterson Cowan i te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa hīmene huru taʻa ʻē mau, nō te mau piahi, nō te tūʻarua nō Hō, mau haʻapiʻipiʻiraʻa o tāna e faʻanaho nei, nā niʻa i te tahua natirara, mai te fare ʻupa rau atu, Merete atoʻa te mau tātararaʻa. Mai te ʻāvaʻe nō ʻAtopa e mai tāna i mātau nei i te rave i te fare ʻupa rau, tē hōroʻa nei ʻo Peterson Cowan i te hōʻē haʻapiʻiraʻa hīmene i te mau piahi nō te tūʻarua nō Hao. Maoti te tere maitaʻiraʻa o te natirara e manuia ai teie faʻanahoraʻa. Si d'aventure ces moyens numériques Mai te peu e tere maitaʻi te natirara, e faʻaroʻo maitaʻihia te reo i teie pae e i terā atu pae, faʻaʻohipa maitaʻihia te haruharuraʻa reo e te haʻaparareraʻa reo, ʻaita atu ai ïa. Terā rā, e ʻere roa atu mai te reira, e tiʻa ʻia haʻamaitaʻi atu ā hia tēnā pae. ʻUa fārerei pinepine au i te mau piahi nā niʻa i te natirara, e ʻua tere roa vau iho i te ʻāvaʻe tenuare fepuare nō te haʻapiʻi tātaʻitahi ia rātou i te hīmene. Nahonaho te ʻohipa. Il y avait une continuité de ce travail. Taʻa ʻē noa atu te parau o te hīmene, ʻua ʻitehia te tahi atu faufaʻa i roto i taua haʻapiʻiraʻa. Inaha, ʻua ʻite-atoʻa-hia te tahi haʻamaitaʻiraʻa o te mau piahi i te ʻāpeʻeraʻa i te tahi atu mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa manaʻonaʻo māua Peterson Koane e haʻamau teie mau haʻapiʻiraʻa e maoti te natirara nō te haʻapiʻi i tā mātou mau tamariʻi hīmene, te haʻamaitaʻiraʻa iho ā rā i niʻa i te parau nō te aho, te parau nō te tuʻuraʻa i te teʻei, e te haʻamaitaʻi iho ā rā i te parau nō te hīmene. Tā rātou e māuruuru maitaʻi, ʻo mātou atoʻa, teie faʻanahoraʻa i rotopū te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hō, e te fare ʻupa rau nō Tahiti. Te hīmene rau te mau tuhaʻa tā ʻoe e faʻaʻohipa, mea pāpū maitaʻi, e mātara maitaʻi tō ʻoe manaʻo, mātara te tuʻuraʻa e te huru o tō ʻoe reo. E tupu te ʻanaʻanatae i roto ia ʻoe, nā tō ʻoe reo e faʻaʻite ē tē vai ra ʻoe, e haʻafaufaʻa atoʻa i te ʻaravihi tā te mau piahi e ʻite ʻore nei iō rātou iho. Nō terā mea haʻamā nei rātou. Nā teie haʻapiʻiraʻa tātaʻitahi e faʻaʻore roa teie haʻamā tō rātou. Coaching de proximité. I te matahiti i muri, tē ʻōpua nei te fare ʻupa rau e hōroʻa i teie haʻapiʻiraʻa hīmene i te tahi atu mau motu, mai iā Ua Pou, Uturoa, tae noa atu iā Rimatara. Terā hau tātou ʻa tae atu e tāpeʻa mai iho mai teie taiʻo, 19 hora 29 minuti, teie te faito uāti o tei tāpeʻahia mai nā 18 taureʻareʻa nō te mau aroā fifi nō Tahiti, rātou tei faʻaoti e hoe nā niʻa i te vaʻa tauʻati mai Tahiti haere atu i Huahine, 200 kirometera i te ātea. Mau taureʻareʻa teie, nō roto mai i te mau aroā nō Erima, Vaitavatava e Outumaoro, arataʻihia rātou i roto i teie tere André Vohi, ʻua faʻaruʻe i te motu nō ʻArue i te hora 12 i te pō mahana piti ra, e inapō nei tō rātou tīpaeraʻa atu i Huahine, ʻāpeʻehia teie tere Andy Ebb, terā mai rā te mau haʻapāpūraʻa. Hora 8 inapō nei te vaʻa tauʻati Crossing tīpaeraʻa i Huahine, ʻua topa te hau o te feiā hoe arataʻihia e André Vohi e ʻo Mario Cohen. Hora 12 i te pō mahana piti ra tō te vaʻa tauʻati Crossing faʻaruʻeraʻa i te motu nō ʻArue, e maoti teie mōrī haʻamauhia i niʻa i te vaʻa, nō te arataʻi i te taʻatoʻaraʻa. 12 taureʻareʻa o tei rave i te rēni faʻarevaraʻa. I niʻa i teie vaʻa tauʻati tē vai ra te mau taureʻareʻa nō roto i te mau aroā fifi, turuhia e piti taureʻareʻa nō Ua Pou, tae noa atu iā Tutavake Rangivaru, taureʻareʻa huma teie nō te motu nō Makemo. ʻAita, ʻaita vau riʻariʻa ra, ʻaita e manaʻo ʻoaʻoa tōʻu, tē ruperupe noa ra vau i teie mahana. E ʻaita, teie nei parau faʻaineine mai teie nō teie mahana. C'est pas la Mea ātea te hoeraʻa e 200 kirometera te ātea, e tiʻa ʻia haʻapaʻari te feruriraʻa. Nō te faʻaʻite iho ai i te uʻi ʻāpī, noa atu mea iti tā ʻoe faufaʻa, e nehenehe e manuia. Le peu, on peut réussir, hein. E ʻere teie i te hōʻē tataʻuraʻa, inaha ʻia rohirohi te hōʻē taʻata hoe, tītauhia e mono iāna i niʻa i te vaʻa. Parau mau, e ʻere i te mea ʻōhie, e hoeraʻa pō teie, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi. I te hitiraʻa mai te mahana, ʻua faʻaruʻe te tauʻati Crossing iā Moʻorea, ʻua haʻamata atoʻa te mau tauiuiraʻa i niʻa i te vaʻa, tītauhia e tāpeʻa, inaha tau kirometera teie i mua ia rātou. C'est dur, hein ? Dur, man. Paʻari teie nei parau, paʻari, paʻari. Ara te tāpae ra. ʻAe, tāpae. ʻO, hoʻi ia, māuruuru te Fatu, ā. Pāruru rā mai ia mātou, te mea, nā poʻipoʻi te mea nā Tahiti e haere mai i Huahine. I teie poʻipoʻi, fāriʻi pōpōhia teie mau ʻaito e te faʻatereraʻa o te ʻoire, ʻua manuia teie tauʻati Crossing, ʻua riro teie mau taureʻareʻa nō te mau aroā fifi ei hiʻoraʻa nā te mau taureʻareʻa atoʻa nō te fenua nei. E te pāpū, ʻua faʻaineine mai ʻo André Vohi i te tahi atu mau tārena ʻohipa nō teie mau taureʻareʻa, nō teie mau mahana i muri nei. ʻOia, i te hora 9 i teie poʻipoʻi nei nā te pupu hoe nō Tūmaraʻa e tō Fareara i mono atu i te feiā hoe nō Tahiti nei, hoe atu rātou mai Huahine, haere atu i Raʻiātea, tāpae atu rātou i te pae tahatai i te marae nō Taputapuātea. Nō reira, hōmā, e haʻamoʻehia ia tātou, e faʻaineine mau André Vohi i te tahi pūʻohuraʻa nō teie hoeraʻa Tauati Crossing, haʻapurorohia te taʻatoʻaraʻa o teie mau hoeraʻa i te 29 nō tiunu i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. Terā mai, mai tei mātauhia i te mau pō atoʻa i roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira a Tēnā Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie pō, e mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi ā pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.